Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Vandredi le 12 Zilyet. Nou konmans bilten avek gran tit. Atlet ki ranport meday lor dan Zwe de Zil ki fer Moris semenn prosenn pou ganny 40 000 roupi plis voucher 10 000 roupi. Sa in anonse pandan seremoni sending off bann atlet ki'n fer en pti pe letan pase kot ICCS. Gouvernman i donn laprouvasyon pour ki de propriyeter Morisyen i aste lotel Reef Anse Aux Pins. Pli vye ziz Seselwa dan sistenm zidisyer pei e pli vye travayer servis piblik i ofisyelman pran son retret ozordi. E Larisi in ozordi delivre premye parti sistenm defans misil ki in vann Latirki. Nou al lo bann detay. Atlet ki ranport meday lor dan Zwe de Zil ki pou fer Moris semenn prosenn pou ganny 40 000 roupi plis en voucher 10 000 roupi. Gouvernman pou donn 40 000 roupi e 10 000 pou donnen konman voucher par lakonpannyen All World Builders. Se Minis dezinyen ki osi responsab pour lazenes ek spor, Macsuzy Mondon, ki'n fer sa lanons pandan seremoni sending off bann atlet Team Seychelles pour 10yenm Zwe de Zil. Prezan kot sa seremoni ki'n fer en pti pe pli boner e ki zot in kapab swiv an direk, ti Prezidan Danny Faure, manm Lasanble Nasyonal, bann atlet e zot paran. Ki pou ofisyelman remet. Pwen for sa seremoni ti moman ki Prezidan Danny Faure i remet drapo Sesel avek meyer atlet zonm lannen pase, bokser Kendy Agnes, ki li pou anmenn sa pandan louvertir 10yenm Zwe de Zil Moris. Ler i ti pran laparol, Minis pour Lazenes, Spor ek Kiltir, Macsuzy Mondon, ti dir ki atlet ki anmenn meday lor pour Sesel kot sa 10yenm Zwe pou annan en rekonpans 40 000 roupi. An 2015, rekonpans finansyel pour meday ti 25 000 roupi pour meday lor, 15 000 roupi pour meday larzan e 8 000 roupi pour meday bronz. Ozordi, mon annan en gran plezir pour anonse ki pour Zwe de Zil 2019, gouvernman pe ofer 40 000 roupi pour sak meday lor, 25 000 roupi pour en meday larzan e 12 000 roupi pour en meday bronz. Sa i reprezant en logmantasyon plis ki 60 poursan pour sak meday. An plis ki sa, lakonpannyen All Weather Builders pe osi ofer en voucher lavaler 10 000 roupi pour atlet ki ganny en meday lor. Rekonpans finansyel i en incentive, me i pa le sel sours motivasyon. En atlet i bezwen pe konsantre lo amelyor son performans endividyel e performans son lekip pour li kapab anmenn plis meday posib. Atlet Seselwa ki pou partisip dan sa 10yenm Zwe de Zil i konmans kit pei Dimans. E pou annan plis detay lo Zwe de Zil dan nouvel spor pli tar. Gouvernman in donn son laprouvasyon pour ki lotel Reef Hotel i vann avek de propriyeter Morisyen pour en sonm 6 milyon dolar Ameriken. Gouvernman Sesel pou ganny 300 000 dolar Ameriken an term stamp duty. Sa de propriyeter ki'n aste par dan Reef Hotel i Jadoo Herman Dokoon e Dokter Krishna Kumar Malhotra. Ansyen lotel Reef ti pour lakonpannyen Morisyen Beachcomber. Sa lanons ti fer apremidi par Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, e Minis responsab pour Lenfrastriktir, Pamela Charlette. Ti annan en demann sorti kot de prospectors pour aste shares dan Reef Hotel. E cabinet, last cabinet ti aprouve apre bokou negosyasyon avek sa bann prospector pour aprouv sanksyon pour zot kapab aste shares dan Reef Hotel. E obviously, sa i pou en devlopman tourism, e i pou annan en lenvestisman, pou anmenn en lenvestisman pour Sesel. Sa de propriyeter pou fer sa proze redevlopman Reef Hotel anba bann kondisyon ki gouvernman Sesel in etabli. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki parmi bann kondisyon ki'n etabli avek zot, i ki Seselwa i ganny akse avek bann servis e aktivite kot sa lotel. Parey ou konnen, sa site toultan in en sit pour devlopman lotel touristik. E li, dan son proze, i anvizaze depans 34 milyon dolar. E gouvernman in donn li en peryod 3 an pour li fer son devlopman. Donk son devlopman i ava konsiste kraze, met aplat ater e refer. E i pou fer 135 lasanm, bann diferan lasanm, lasanm deluxe e bann suite, lo de nivo. Apre i pou annan li bann villa ek bann apartman. E osi pou annan bann lezot aktivite ki al avek. Nou'n ensiste ki, kont teni ki sa sit, bokou Seselwa ti kontan vizit Reef Hotel, al vizite, al diverti. I annan menm ki'n rankontre zot madanm laba, zot marye depi. I annan en kantite memwar. So nou'n ensiste avek promoter ki i gard sa laspe ouver a piblik Seselwa sa lotel. Nou'n aprann lanmor Msye Walter Talma ki'n arive ozordi. Msye Talma in deza sekreter prensipal e apre konseye spesyal pour lapes ek lagrikiltir avan ki i ti kite an 2010 pour al travay avek COMESA. I ti en kordinater progranm USAID pour COMESA e ti baze Lazanbi. Msye Talma, 56 an, ti lo en misyon ofisyel isi Sesel sa semenn e i ti kit pei yer swar pour retourn Lazanbi. Prezidan Danny Faure in eksprim son kondoleyans avek lafanmir. Ziz Bernardin Renaud, pli vye ziz Seselwa dan sistenm zidisyer Sesel e pli vye travayer servis piblik, in ofisyelman pran son retret ozordi. Ziz Renaud, ki'n fek pran pos Komisyoner Drwa Imen, ti rann vizit Prezidan Danny Faure bomaten, kot zot in diskit son parkour plis ki 50 an servis piblik. Swivan son vizit, Ziz Renaud, ki tou resaman ti en ziz Lakour Dapel, ti ganny en seremoni loner dan Lakour Dapel. Ziz Bernardin Renaud ti konmans son karyer dan servis piblik le 1er Me 1965. In okip plizyer pos enportan tel ki premye Ombudsman, Chairman Komisyon Konstitisyonnel, partisipe pour organiz referendum, premye ziz Seselwa dan Lakour Siprem, in osi ziz dan Lakour Konstitisyonnel e tou dernyerman i ti en ziz dan Lakour Dapel. Bomaten i ti zwenn Prezidan Danny Faure pour diskit en pe son parkour e son kontribisyon pandan sa plis ki 50 an dan servis piblik. En parkour ki in dir in pa'n fasil, me ki in dir pour li, i touzour rod fason pour sirmont defi. Sistenm eleksyon Sesel, mwan ki ti devlope, mwan ki'n etabli. Sa sistenm Sesel, mon kapab dir, in Commonwealth in pran parti avek lemonn. Apre sa, sa enn zalon tre enportan dan mon lavi, se Labour Commissioner. Apre 77, kot nou ti esey fer mannyer pour fer travayer avans devan. Dezyenm zalon pli enportan, se letan mon ti chair Komisyon Konstitisyonnel, organiz tranzisyon sorti single party pour al multi-party, dan en fason peaceful. E premye Ombudsman Sesel, mwan, pandan 10 an, mon krwar mon'n kontribye en kantite pour elev public service and so on and so forth. E apre lendepandans, depi ler Msye Souyave in ale, premye Seselwa ki vin en ziz Lakour Siprem, 2004. E apre sa, mon'n servi Lakour Siprem, mon'n envit mwan pour servi lo Lakour Dapel. E kon Lakour Siprem, mon'n servi osi lo Lakour Konstitisyonnel. I annan de bann zizman enteresan ki mon'n partisip ladan. E non, tousala mon'n kontan servi. E swivan son vizit, son bann koleg zidisyer ti organiz en seremoni pour remersye li pour sa letan ki in fer dan sistenm zidisyer. En seremoni emosyonnel pour Ziz Renaud, ki malgre son larm in koule, in dir ki sa i larm lakontantman akoz i konnen ki in fer son mye pour fer sa ki byen e sa ki zis. E la, i ti remersye son paran, ki in dir in fer li vin sa dimoun ki i ete. I come from a family of 12 children, and the champion of my life, my mother. I'm sure she'd be very proud that I've served the way I've served. At 93 years old, she's still going strong, and she's my admiration. In our family, my father taught me never to hate, never to be jealous, never to be envious, never to be greedy. Concentrate on your plate, what comes there is yours. If I trusted in Providence throughout my life, and I was helped. Difficult moment, it turned to be easy after all. Son bann koleg in dekrir li konman en zonm avek en karakter vreman kalm e egzanpler. Plizyer son bann koleg zidisyer ti rakont zot leksperyans avek Ziz Renaud. In ed bokou bann lezot koleg pour apresye, konman pour apresye bann fe, son leksperyans, kiltir Seselwa, konman pour apresye fason pour adres bann diferan prosedir konstitisyonnel, kriminel ou sivil. So son depar ozordi, i kit nou konman bann orfelen, dan en fason, e nou pou mank li bokou. I ti Labour Commissioner, apre in vin Chairman Constitutional Commission, e se la ki vreman mon'n konn lapersonn Ziz Renaud. E ti pe chair sa komisyon, ki parey mon dir, ti konmansman ti en komisyon tre, tre divize, en, ti annan de parti, ti annan SPPF avek Demokratik, mon ti dan kote Demokratik ansanm avek Ziz Twomey. E keksoz pa ti fasil. Me Ziz Renaud, son fason fer keksoz, in fer keksoz marse, fer keksoz bouze. In toultan kalm, in toultan advice, son bann zizman ti ganny byen reflesi, e napa dimoun ki ozordi pou dir ki Ziz Renaud pa'n fer byen pour sa pei, pour sa pep. Malgre in pran son retret apre 54 an dan servis piblik, Ziz Renaud in konmans en lot parkour. I prezan Chairman Komisyon Drwa Imen avek en responsabilite pour fer ki desizyon gouvernman i touzour anliny avek Konstitisyon. En Konstitisyon ki i ti kontribye pour kree. David Michael Agnes, ki reste Les Mamelles, in kondann lavi prizon pour mert, in ganny kondannen pour touy Doreen Hulantin, ki ti reste Najon Estate, Pointe Larue, an Oktob lannen pase. Set manm ziri ti vwar li koupab, tandi ki de lezot pa ti vwar li koupab. Lakour Siprenm in rann zizman dan sa zafer ver 7h15 la aswar. En zonm 47 an ki reste Anse aux Pins in pas ankour ozordi e ganny sarze pour lofans vol avek vyolans akoz i ti menas en fiy 13 an avek en kouto e fors li pour donn tou larzan ki ti lo li. Se papa sa fiy ki ti raport sa lensidan avek lapolis yer ver 4er apremidi. I dir ki sa sispe ti'n apros son fiy vizavi ansyen lanbasad Endyen Le Chantier e menas li. Lapolis i dir ki sa fiy ti kapab idantifye sa sispe dan semen Mont Fleuri, kot i ti ganny arete an posesyon sa kouto e larzan ki i ti'n pran. Sa sispe pou repas ankour Zedi semenn prosenn. Par kont, lapolis in dir ki zot pa'n ganny okenn rapor ki en zonm ti osi ganny atake Plaisance yer. Si sa i leka, lapolis pe demann sa viktim pour vin fer en rapor formel. Lapolis pe osi demann manm piblik ki vin viktim okenn aksyon kriminel pour vin raport avek zot. Lapolis i osi dir ki zot pe ogmant zot patrol dan diferan rezyon. Biro Minis Dezinyen ki responsab pour gouvernman lokal in anonse ki term bann konsey rezyonal in prolonze ziskan le 31 mwan prosen. Sa set konsey rezyonal ti lanse le 13 Zilyet lannen pase konman en proze pilot pour en peryod en an. Sa desizyon, en kominike Biro Minis Dezinyen i dir, se akoz legzersis evalyasyon lafen term ki minister pe kontinyen fer. I pa'n posib pour SBC ganny plis detay lo sa size ozordi. Manm piblik in ganny sans konn plis lo bann proze ki'n finanse avek larzan ki sorti dan Fon Lanvironnman ki zot in kontribye zot osi. Sa ti atraver legzibisyon ki Minister Lanvironnman in organize ozordi pour komemor 25 an depi ki sa fon i egziste. Sa legzibisyon ti fer Orion Mall e i premye dan en seri aktivite ki Fon Lanvironnman i organize pour sa lokazyon. Dapre analiz, landfill ki Providence pe ranpli bokou pli vit ki ti'n prevwar. I annan bokou zefor par bann partner konsernen pour esey rod en solisyon. Lazans Lamenazman Salte, LWMA, i annan en proze kot i pou enport en masin ki kraz salte. I kapab menm konpres sa feray ziska zot vin parey bann pti blok. Sa proze pe finanse par Fon Lanvironnman. Me selman nou pe fer li vini espesyalman pour nou kraz bokou bann tron dibwa, bann siko ki pa kapab ganny kraze lo landfill, ki pe antre toulezour lo landfill, fer nou landfill plen. So sa pou ed nou en pe avek sa bann zafer, petet i a redwir en pe lavites ki nou landfill pe plen. Petet si ti pou plen dan 3 an, petet i a pran plis ki en 6 an, 7 an an montan pour li plen. Sete Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ki ti lans bann aktivite pour mark 25 an laniverser Fon Lanvironnman. I dir ki i tre satisfe avek bann proze ki'n finanse atraver sa fon. Bokou bann proze fantastik, sirtou par egzanp ou get bann proze ki gouvernman menm in enplimante, bann proze drenaz par egzanp, i annan kantite bann proze osi bann NGOs in enplimante dan konservasyon, vreman, vreman, vreman enteresan. Mon krwar bann proze, akoz ETF i annan son prosedir konman ou access larzan, e i annan tou en, ou bezwen elabore byen kwa ki ou pe al fer, ki bann diferan steps i annan dan ou proze, pour fer sir ki tou keksoz i kredib, i byen, i okler. E se sa mon krwar ki fer bann proze vin bann proze successful. Apard proze LWMA, i annan bokou lezot proze ki Fon Lanvironnman i finanse, tel ki detri bann kato ver ki en lespes anvaisan, aste lekipman ki mezir nivo tapaz, e lekipman ki servi dan bann pti lensidan kot delwil brit i devers dan lanmer, sirtou ki arive tanzantan dan rezyon por. Lekipman ki kontenir e ranmas sa delwil. Reprezantan diferan lorganizasyon ti la ozordi pour eksplik zot proze avek manm piblik. Parler dan nou investigation, nou kapab dekouver sa bato ki'n commit sa. Dizon nou fer bann prosedir, nou annan en prosedir nou apel sa out of court settlement, ki dan plas nou met en case ankour, zot agree en serten fine, zot peye. Me son parler kot war nou, kot nou pa kapab konnen lekel, se nou bezwen, menm nou, Minister Lanvironnman, fer kontrakter netwaye, nou bezwen peye dan nou prop bidze menm. Se noise meter ETF ki ti fund pour nou kapab fer bann test tapaz ler i annan konplent. Par egzanp, nou kapab, si en dimoun i konplent ki okenn dimoun pe fer tapaz pli o ki sipoze pe fer, nou ale nou teste. Nou annan nou standar ki nou swiv dapre nou regilasyon ki apartir en serten nivo desibel ou pa kapab fer plis tapaz. Si i annan 35 pei avek sa zespes anvaisan, se premye landrwa dan lemonn ki kapab exterminate, eradicate sa zwazo. So ti annan anviron 550. And then basically the last one was killed in 2017, and then 2019 SIF was able to declare it eradicated. E Fon Lanvironnman ti ganny kree an 1994 avek bi ede protez lanvironnman, redwir polisyon, anbeli Sesel e promouvwar bann progranm ledikasyon e sansibilizasyon lo lanvironnman. In finans bokou proze ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal in enplimante. Chairman Board Fon Lanvironnman, Denis Matatiken, i dir ki sa lannen Fon Lanvironnman i oule envestir en pe plis dan mendev ek formasyon pour bann profesyonnel e labours pour bann letid ki annan pour fer avek lanvironnman. I dir ki zot pe travay avek UNICE lo sa size. Msye Matatiken i dir ki zot finans bann proze ki soutenab e ki benefisye bokou dimoun. I dir ki an mwayenn, sa fon i finans diferan proze pour en valer 7 milyon roupi par an. ETF i annan diferan sours ki ganny son finansman. E kekfwa en sours parey mon ava mansyonnen, i annan parey, i annan menm manm piblik, sirtou bann household ki kontribye. E sa parey zot konnen, i annan sa environmental levy ki zot peye lo zot bill, e sa i ganny kontribye dan ETF. Apre i annan bann diferan bann case, parey letan i annan bann case legal, bann out of court settlement, ouswa i annan bann proze ki annan soutenabilite, then i sipoze larzan ki ganny anmase, i ganny pran, i ganny remete, apre larzan i ganny reservi zis pour kapab keep sa bann aktivite going. E diferan sours, ouswa parey ler kekfwa i annan en dimoun i anvi fer en donasyon, i le donn nou en grant, then nou fer li through ETF. E sanmenm sa kekfwa keksoz ki fer ETF en pti pe spesyal. Letan nou target, nou pa target zis en group dimoun, nou target tou dimoun. Akoz tou dimoun pe fer kontribisyon, therefore tou dimoun i bezwen benefisye. E se pour sa rezon, parey mon pe mansyonnen, nou pe fer proze Mahé, nou fer proze lo kote Praslin, nou fer proze lo kote La Digue, nou fer proze ek manrmay, nou pran fer proze ek sekter prive, ek artis, ek manrmay lekol, ek trwazyenm az, nou fer ek tou dimoun. Tarif elektrisite pou reste parey dan tou sekter pour sa trwazyenm kar lannen. Chairman Board Lenerzi, Jean Rassoul, in dir dan en kominike ki par kont ki si pri karbiran i kontinyen ogmante, tarif elektrisite a kapab ogmante osi letan zot fer prosen revi. Sa i dir neseser pour ki PUC i reste soutenab ekonomikman. Msye Rassoul in dir ki Board Lenerzi pou kontinyen sirvey devlopman e si par kont i annan en gran logmantasyon en sel kou dan pri karbiran, zot a kapab reaziste tarif avan ki zot fer prosen revi ver lafen Septanm. Drog pe vin de pli an pli aksesib pour zanfan e i annan en gran bezwen ki annan plis kolaborasyon avek paran. Direkter CARE, Nuella Gauthier, in dir sa pandan klotir mwan sansibilizasyon kont drog pour sa lannen. Klotir ofisyel sa aktivite organize par CARE ek Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in fer kot lekol primer Cascade. Lanfaz in mete lo rol ki en paran i zwe dan lavi en zanfan, sirtou pour siport zot. Responsabilite paran pour donn son zanfan sa latansyon ek lafeksyon ki i bezwen, i parmi bann size ki CARE in met lanfaz lo la sa lannen. La, nou vwar en pyes teat kot en zanfan pe azir fran avek son paran e pe dir li ki menm si se sa paran ki pe servi drog, li osi konman en zanfan i en viktim e i pe ganny afekte. Touzour manman. Manman, manman, tou sa manman pas konbyen lavi koumsa. Mon al dan prizon, mon fer tou pir. Mon piti. Manman, ekout mwan pour en fwa. Papa in ale, ser i dan fwaye, frer i granmanman. Mon annan 11 an, laplipar ditan ou pa la pour mwan, mon mank lanmour ek lafeksyon. Mon piti, mon promet ou sa voyaz keksoz pou sanze. Manman, sanze pa zis dir. Konbyen fwa ou pa ditan ou konn ale. Parey in le ka oparavan, sa mwan sansibilizasyon kont labi drog pe osi met lanfaz lo lenportans montre zanfan danze ki sa fleo i anmennen. Lo son kote, direktris CARE, Noella Gantier, i dir ki sa mwan sansibilizasyon in al byen e zot satisfe avek sa ki zot in akonpli. Nou le vreman valoriz rol paran konman bann partner stratezik dan sa travay prevansyon ki pa fasil ditou. E pour nou, ler nou war ki de pli an pli drog i vin pli available, aksesibilite i vin pli fasil pour manrmay, pli fort rezon ki nou vreman ed paran pour zot met zot debout dan en fason for, pour vin proaktif e pour vreman zwe en rol vreman enportan. E se sa ki nou'n fer pandan sa mwan, e sa travay pou kontinyen pandan vakans, pandan trwazyenm term, nou pou annan ankor en kantite lezot workshop avek paran. Apre seremoni klotir, bann envite ti ganny loportinite pour vwar bann lapentir miral kot bann artis i penn en miray antye avek en desen. Sa bann lapentir miral i montre bann diferan mesaz pozitiv, tel ki swazir lavi pa drog, dir non a bullying, e osi tenm sa mwan sansibilizasyon ki ti les lanmour refleri, partaz lanmour pa drog. Konman pour devlop potansyel lasante primer, mannyer pour al an avan pour fer sir ki servis lasante primer i kontinyen, e ki mannyer bann lezot servis prive i kapab ede, sa i bann pwen diskisyon ki'n prezante pandan dezyenm zour konferans lo lasante primer ki'n kontinyen ozordi kot lotel Avani. Lasante primer i sa premye nivo swen lasante ki baze dan lakominote. Par egzanp, kan en endividi i annan kek febles dan son lasante, i pou bezwen al dan en klinik pour ganny premye swen. Byensir, pou annan ka kot dimoun son lasante i pou deteryore oubyen pou ganny pli afekte. E la i pou vreman neseser pour li al lopital, e menm si i bezwen ganny anvoye pour swen tre spesyalize, i ganny anvoye. Me sa ki nou le met lanfaz lo la, se bann swen ki nou donnen, ki nou organize avek dimoun dan kominote, ki evite ki dimoun son lasante i deteryore, ki i pou bezwen plis sa bann servis koumsa. Kot sa konferans, bann partisipan ti pe partaz zot bann diferan lide pour fer sir ki bann tel servis parey i reste touzour alaoter. Bann partisipan ti osi diskit lo koman pour devlop potansyel lasante primer, mannyer bann lezot servis prive i kapab ede, e bann pwen for ek pwen feb lasante prive dan pei. Pour de partisipan, sa konferans i osi en loportinite pour aprann plis lo sa size. Mon war li pe al byen, e dimoun pe partisipe, pe donn bann bon sizesyon ki pe sorti, bann pwen for pe sorti pandan sa de zour. I annan kantite keksoz ki'n come up, ki nou pa ti realize, ki arive, par egzanp, se koman ou kapab devlop sa potansyel pour ofer sa servis lo en meyer nivo, evantyelman. Zot azoute ki zot pe ekspekte war bann rezilta pozitif alafen sa konferans. Mon pe ekspekte vwar en nivo lasante ki pe, en sanzman dan nivo lasante pour de bon, e nouvo fason fer ki pou benefisye lakominote an zeneral. E mon mesaz, mon ti a voudre dir ek bann dimoun, embrace sa bann sanzman ki zot pou vwar pe vini. Anfen, nou ava get bann rapor. Apre, petet Minister Lasante i kapab konsider tou sa bann pwen ki'n ganny eleve e petet fer plan how to implement it. Zot pou rezwenn ankor Sanmdi le 13 Zilyet pour prezant bann lide, sirtou bann pwen for ki'n sorti dan sa konferans, avek bann dimoun ki travay dan lasante primer, ek bann diferan lekip sorti dan bann distrik, pour ki zot kapab kontinyen avek zefor pour amelyor lasante primer dan pei. E se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel. Avan terminen selman, nou revwar bann gran tit. Atlet ki ranport meday lor dan Zwe de Zil ki fer Moris apartir semenn prosenn pou ganny 40 000 roupi plis en voucher 10 000 roupi. Sa in anonse pandan seremoni sending off bann atlet ki ti fer kot ICCS. Gouvernman i donn laprouvasyon pour ki de propriyeter Morisyen i aste lotel Reef Anse Aux Pins. Pli vye ziz Seselwa dan sistenm zidisyer Sesel e pli vye travayer servis piblik i ofisyelman pran son retret ozordi. E Larisi in delivre premye parti sistenm defans misil ki in vann avek Latirki ozordi. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv nouvel sports avek Vitana Gabriel. Pour ou ki'n swiv sa bilten, mersi e bonswar.